Ibiroji nyene. Ibiroji amako mashasha yiwawe none. Sha Mungu, ntayo kabisa. Ntayo. Jewe ngo manje angiye hariya hirya ku kazi, sinzi abona kintu. Azira mu. Gashiraye guseka, ndakubwiye siko. Mbwira, mbwira ndagufasha. Bana, ejo twahuye n'umudemu. Tuzi guhura rero n'umudemu mu. Umva, ahubwo je nasanze ahubwo hari abakobwa nyene. Akunze abakunzi. Je rero nari mvuye gusoma, rero nari mfise ikinone. Ah, Ikintu c'ingurube. Nazo kwa nuza bari babazi ingurube kwa kamarade. Sawa. Inyama bucoco. Wale ndamanuka rero ntarako zose. Hama rero mbona umudemu arampagaritse. Amaze ko ampagaritse, numva ngo je ndagukunda. Aho abikwibwirira. Ambwira uko nyene. Ko ukunda. Eh. Ubwo rero n'ibintu ni biki? Fasa nyene mbona akabizu nyene ko kumunwa. Akabizu nyene ko kumunwa ngo pa. Ibuso. Imvi. Ngo mwa. Ndatangara, ivyo ni biki? Rero nco numva atawe kumbwira ngo je ngo kibona cerekana ko ndagukunda. Ngo nawe ngo nyereke igituma ko cerekana ko nkunda. Ufise ikinono. Ufise ikinono. Ndumva none jewe ndamwereka iki? Ndiyumvira mvugana n'icanje nabigenze gute? Naje kubigiza nje ko ntinya none n'ibizi ko ntinya. Ndarakumwegera mvuga wapi. Cyamuha ikinono. Cyane ariko mfise ikinono mw'ishashe. Maze kuvyibuka rero. Ndumva ndamuri ikinono cose. Nari cangiki. None iyo ari umukunzi yawe abe ko akunda, cumuha ikinono cose. Iki n'amaco hose. He. Ca umva ca ndawumanyura ko ugwara. Ati? Ugwara rw'ingurube. Ugwara w'ikinono c'ingurube. Ikinono nyene, ugwara rw'ikinono nyene. Wangwa urakwasharije wangu ndaki. Ndagusarisha gute wewe? Wewe waramaramaje wewe. Nakumanje gute ahubwo? Wabagize ikintu kito. Umvirize, urabona urabigenza unyonze, yumvirize, ni mugenzi wawe siko uje ukubise ikinono, aho umudandaza agapande kamwe k'ikinono. Iki. Urupande rumwe rw'ikinono. Ikinono sha. Ucumugurira ipipi izi zibiri aho bugenze neza, aho bugize neza. Nguri ikinono nange ndakidandaza. Agapande gatoya k'ikinono. Bana, jewe numva jewe numva nzi bose urashoboka urumva. Wewe kugaye wega, je nige kukazi we na hejo.